Pado jangko takaran umum ukuran pasa nan biaso, sawajah tantang pangulu pamangku adat di nagari, manaruah saraik pamakaian kriteria kecek urang ado 11 bilangannyo. Manolah jinih nan 11, partamo Islam, kaduo musti laki-laki, katigo banda tajunan aia, kaampek balek barakal, kalimo sehat lahia batin, kaanam urang arih babudi aluih, katujuah piduli jo anak buah, kasalapan kasiah jo ibo pado adat, kasambilan manaruah jiwa pamimpin, ka-10 adil sarato jujur, dan nan ka-11 ringan muluik lamak barundiang. Satantang Islam agamonyo, itulah saraik pokok pangka. Salua ugamo Islam tartulak jadi pangulu, saraik 10 tak balaku. Dan ini tolong diikuti oleh undigo atau penghulu yang baru dikukuhkan secara bersama-sama. Kami yang bertanda tangan di bawah ini, niniak mamak nan tujuah suku dalam Kanagarian Magek, Kecamatan Kamang Magek, Kabupaten Agam, yang oleh kesepakatan seluruh kaum kami dari beberapa jorong di Nagari Magek pada hari ini, Sabtu, tanggal 10 September 2011, telah dilantik menurut adat yang berlaku di Nagari Magek sebagai penghulu dalam kaum kami. Pantangan pasal nan patuik dihindari, cilako pangulu mamakainyo. Adolah ampek bagiannyo, cubo didanga disimakkan, nak ayah bilang ciek-ciek. Nan partamo, mahariak maantam tanah. Nan kaduo, manggapai mamanjek-manjek. Nan katigo, basenseang kaki sarawa. Nan kaampek, manjujuang baban di kapalo. Mahariak maantam tanah, manyirahkan mato di nan rami, manapuak mandabiak dado, konon sampai manampa urang, itu pantangan dek pangulu. Pantangan kaduo dek pangulu, manggapai mamanjek-manjek. Mamanjek buliah sajo kalau basuo paralunyo. Tapi usah mamanjek-manjek, sabab itu karajo iseng, parangai paja anak ketek. Pangulu mamaguik-maguik batang, duduak bajuntai pangkadahan, mamanjek manggapai-gapai, jatuah martabat urang gadang. Tarmasuak juo di dalamnyo paniru gaya anak mudo. Balepis bakawih sampik, batopi pasang tabaliak, batato pulo di langannyo. Baa geniang, baa gareceh, mato manyela-nyela juo. Nah, nan katigo, basenseang kaki sarawa, bajalan bagageh-gageh. Di Minangkabau, kato bakieh rundiang bamisa, nak. Basenseang sarawa basigageh, itu takah urang suruhan, mental jongos, jiwa tajajah. Panjapuik barang nan jauah, pangakok barang nan ampia, senseang kain saruak jilatang. Sadangkan baliau dirajokan, nan tibo datang manyuruah bukan urang suruah-suruahan, masak sarayo patang pagi. Apo lai nak, kalau bajalan bagageh-gageh, kalua bakalam-kalam, malangkah marusuak-rusuak, mangecek babisiak-bisiak, bajua bamurah-murah. Itu karenah urang maliang tu. Biapun maliang di dapua, di pasa atau di kantua, samolah sajo parangainyo. Dek sabab karano itu, basenseang kaki sarawa, bajalan bagageh-gageh, bukanlah arti sacaro fisik ijan dibaco nan tasurek. Kalau tatampuah ujan labek atau baburu olahraga, pangulu bajalan santai juo, itu patuik dipartanyakan. Ada apa ini, Pak Datuk? Nah, iko nan pangabisan, nan kaampek. Nan kaampek manjujuang baban di kapalo. Itu pun samo sajo jo nan tadi, musti dibaco nan tasirek, makna kato nan tabayang. Adopun kapalo rungga utak nak, di sinan aka basarang, sinan pikiran bakumpuanyo. Jo itu pulo pangulu tagak mauruih anak kamanakan manjalankan tugas hariannyo. Mako jangga indaklah patuik barang nan maha dimuliakan diimpik dek pisang mudo. Kok iyo barek ka dipikua, jauah patuik ka dijalang, kan baliau bakamanakan, hambo rakyat nan ka mangakok. Kok lah sauak aia mandikan diri, tumbuak tanak di awak surang, barek ringan angin angkek sandiri, tando lah punah kamanakan, hilanglah guno jadi mamak. Sulu.